Mission buoi 1928 a inthoka 1930. NEIG mission rawngbawlna kha nasa takin an ṭhang a. America-a mission headquarter Pennsylvania, USA-a board member laia mi Mr. H. H. Coleman, General Secretary thar le Dr. J. E. Tanley, London Council member chu India rama hungin Pu Thlangval rawngbawlna an hung enthlak a. Kum 1929 khan Pherzawl-a inkhawmpuia ṭhangin palaihai kuoma chun Pu Thlangval indik nawna, pakhatna suma hmang indik naw, pahnina NEIG kohran zat a report an dik naw, pathumna biela um loin hmun dang daia a um, palina mi ngo missionary ei poimaw a nih tiin Pu Thlangval hek thlak a, ama hmuna ngir nuomna leiin palaihai kuoma chun an hril rak el a. Pu Thlangval chu an hung ban a ni ringawt el ta a. Chuong ang chun buoina chu a zuol pei a, kum 1930 tawp tieng chun ṭha naw deua pawla inṭhena, Pu Thlangval zui zing nuom pawl le Pu Coleman a zui nuom pawla inṭhena a nih. Pu Coleman chu sap ram tienga sum popo kawltu a lo ni ta lei chun mi tam lemin an zui a, Pu Thlangval ruok chu kut ruok ang a hung ni ta a nih. Chuong hun lai chun Pu Coleman chun mi ṭha a a hriet hriethai, Pu H. K. Dohnuna, Pu Taisena le mi dang danghai ama tienga ṭhang dingin a fiel a. Thangngur khawm zana a ina hang fein a tangka bawm le chabi le lekhabuhai chawiin, "Ka kuom tieng hung ṭhang la, treasurer sin chel nghal i ta, hi thil ṭul popo ka hung chawi nghal," tiin a thil chawihai chu a ina a hang maksan el a. Chu zan chun Thangngur chun a lungrilin inhawi ti nawna nasa tak a nei lei chun a ṭhangna tieng ding inhriettir ngei dingin zan khawvarin Pathien a rawn a. Zan rila chun Pathienin an hriettir ta a. Zingkar inhmat deua thovin Coleman-in a maksan tangka bawmhai chu chawiin a kuoma, "Iskariot pawisa kawl thei naw ning," tiin a zu thak kir vawng a nih. Pu Coleman-in NEIG mission kha a chang ta leiin Pu Thlangval chun a rawihai kha Independent Church intiin kohran ṭhahnem tawk tak a la nei ve pei a. Ana chu Coleman khan sum iemani zat sengin sawrkar tienga thuneituhai kha an ruol ṭhatpui a. Independent kohranhai chunga order rik tak el, pakhatna biekin bawl thei lo ding, pahnina thawlawm dawl thei lo ding, pathumna thawktu ruoi thei lo ding, palina Assembly, Presbytery, Conference hai nei thei lo dingin sawrkar chun thu an sukhum ta a. Chuonga order rik tak elin a del de lai zing chun November ni 24, 1930-in Pherzawla Presbytery nei an rawt chu khapna le inzawmin Manipur Bawrsap political agent hmaa inlang dingin mi paruk Imphal-a kovin an um a. Chuong mihai laia chun Thangngur khawm a ṭhang ve a. Chuonga Imphal fe a ṭul ta si chun anni rawi khawm chu zalenna hnina ding lekha chawiin an fe a. Pawl inṭhe hi thiem an tak a, pawl zawng leia indem le inhrilsietnahai le inṭhinahai nasa takin a pung hlak a. Hienga a fe lai hin khingtieng pawlhai chun, "Tuta ṭum chu lungin jail nghak ngei ngei an tih, inhawi rawngin hung kir naw ni hai," ti pawl dam an lo um a. Hi hun lai hin a nuhmeiin nau pasal a lo nei a, tlangval ruolin a pa chu lunga intang ding an ti bawk leiin a hming Lunginthang ni raw se tiin a hming an lo phuok a nih. Independent kohran chun biekin an chang ta naw lei chun Tinsung khuoa chun an ina an inkhawm hlak a. Inring hle hai sien khawm Thlarau Thienghlim chenchilna hnuoia an hlim em em tho a nih. Mission sin a chel ta naw lei khan lo hma neia fak zawng a lo ṭul pek ta a. Fak hmu inhawina deu beiseiin kum 1933 kumin Phulpui khuo Vangai tlanga an inpem ta a. Chu taka chun Pathien thu awi lo tam tak an lo la um bawk a. Independent kohran indinin chu taka chun kohran a hung ngir phing chun biekinhai an bawl a. Kohran an hung pung pei ta lei chun kum 1935-in kohran upa thlang tling a nih. Vangai tlang dunga kohran an hung pung pei ta a, biel inkhawmpui le Presbytery hai an hung nei thei pei ta a, kum 1938-in pastor sin an pek a, kum 1940-in Assistant Field Superintendent sin an pek nawk a, kum 1943-in Field Superintendent sina an hlangkai a. Kum 1944 kuma Senvon khuoa sawn ding, transfer ding ti a ni a. Sienkhawm insawn hman ta lovin December ni 20, 1943-in a rawng a bawl hlak Lalpan a kuoma chawl dingin a lo ṭhuoi ta lem a nih. Ringna thua a ngirhmun. Kristien a ni ṭantira inthokin ringum taka um tum tlat mi a ni a. A ringna kal zawng thil chu do tlat tum mi a nih. Senvon khuoa an um laiin khawtlangin sakhuo biekna khawser an nei a. An thaw dan chu hi ni hin tukhawm tuol suok lo ding, risi hrim hrim thaw lova to ṭawk ṭawk ding, thuka mei po po tuia buk hlum vawng ding ti a nih. Khuo chu a re vung vung el a, Thangngur chun a ina hla a sak a, thingrem khunga hmangin a vuok puk a, chu ri chu mi ṭhenkhatin an lo hriet a, lal le upahai kuoma chun an report a, khawtlang ṭhuoituhai chu a ina fein, ieng da khawtlang sakhuo biek niin hla sakin risi i lo siem am a na, thil i thaw dik naw leiin i chungchang ngaituo dingin lal ina i hung ding a nih, an ti a. Ama chun, ieng Pathien am a na in biek, a lo ti a. Anni chun, Khawbon kan biek a nih, an ti a. Chu phing chun ama chun, e khai, kei chu Khawbon siemtu Pathien ka biek a na, in Pathien chu a ropui naw lem a, chuleiin chun hung thei naw ning a, a lo ti pek a. A thaw ngaina hre loin an kirsan el a nih. Phulpui khuoa pastor sin a chel hnungin Tamenglong SDO-in biel a hung fang a, kohran le sawrkara sinthawtuhai Patpui hmuna a ko khawm a. Zana lal ina chun an inṭhung khawm a, rasihai chun, nakie sapin zu hung sem a ta, in chan kha in lo lak seng ding a nih, in dawn ngai naw a ni chun in chan kha a dawn hlakhai in pek el ding a nih, chuong naw chun sap a lungsen rawi a tih, an ti a. Zu chu an hung sem ta ngei a, pek hmasakhai chu zu no chu an lak nghin nghin a, tap phela lo ṭhung Thangngur chu an hung pek ta a. Ama chun, in zu nova hin chan ka nei ve nawh, tiin a lak nuom pek naw a. A hnunga chun sap chu lungsen nek hmanin Thanngurin Pathien thu a awi tak a ti lem a nih. Phulpui khuoa lo sin a thaw laiin Mahavadung phai lovin a nei a, ni khat chu a lo fe ṭu a zuk lut charin ṭu chunga lo um rul vankaiin a lua a lo chuk a. Rulhai, Ainuvethai kutin langin ta, iengkhawmin sukna naw ni cheu ti kha ka lungrila a hung inlang a, ka ṭawngṭai a, iengkhawm ka ti nawh, a ti. Ṭum khat chu inkhawmpui ṭin tieng tuivai a lo lien a, thaw ngaina um lovin va panga a ṭhung a, ka ṭawngṭai a, ka hai amen chun ralkhing tieng ka lo um dai, a ti. Mi pakhatin a bu a lo inruk lai mi ṭhenkhatin an lo hmu a, i bu inrutu kan hmu a, lal ina hek rawh, keini hretua ṭhang kan tih, an va ti a. Ama chun zana thingpui bel a khai a, bu inrutu ina chun, ka venghai, sungin sama in um ti ka lo hriet naw chu a poi ngei, tiin thupha a va chawi lem a nih. Sukhmingsiet nuomna leia rukrua intumna ṭum hni a tuok a, nisienlakhawm an hlawsam der, Pathienin a hum hne hle. Ṭawngṭai mi tak a ni a, ṭawngṭai puk a nei a, chu puk chu tu chen hin a la um a, mi ṭhenkhatin an la hmang zui pei. Phulpuia inzin mikhuol ṭhenkhat khatin an va en hlak. Hla phuok theina thilpek ropui tak Pathienin a pek a, a hla phuok ṭanna le a hla lak suokna le a hla phuok ṭhenkhat chu a hla phuok dan chanchin ziekna bua ziek lang a nih. Damlai Tuipui chunga ti sermon bu a ziek bawk a, chu dungzui chun Damlai Tuipui chunga a malin ka lawng khal ka ti maw ti hlapui a siem a, siem zo hman lovin a thisan a nih. A nuhmei nei hun hi a hre chieng an um naw a, Kristien a ni hnunga Kristien nunghak kohran dan anga a nei chu a nih. A nuhmei hi nunghak hmel ṭha tak el a ni a, a hming chu Ṭhakim, ṭawngṭai mi le mi zai nem tak el a ni bawk. Nau pasal paruk le nau nuhmei pahni a nei a, a nauhai pahni chu pastor an ni a, pahni chu kohran upa an nih. Chun a nau nuhmei pakhat chu pastor nuhmei a ni bawk. A tuhai pahni khawm pastor an ni ta. A thi tawmin a nuhmei chun, Hienga nangin i mi bosan el chun naupanghai hi iengtin am hung enkawl thei ka ta, tia an dawn chun, E khai, lungngai naw rawh, Pathien kuoma inhlanin kan kawltir vawng an ta, a ti pek a nih. A thi ding hri angelin biel pumpui a fang suok vawng a, in a hung inlawi nawka inthawk a suok dawk thei ta nawh. A ruol ṭha iemani zat lekha a thawna chun a tawpa Lusei hla, Huna kal rawh Zion faten, ram ropui kan nghakhlel, kan lenna thlaler ram a nih, ka kalsan thuai dawn e, ti hi a chuong seng a nih. Hla phuok ṭanna. Awle, Pastor Thangngura hla phuokhai ei hung tiem ṭan ding a ni ta a. Hun a lak sawt nawna dingin hlahai hi chang khat chau chau ei hung tiem ding a nih. Hla phuok ṭanna. Senvon khuoa zirtirtu sin a thaw laiin chawl sung poin hmun danga Pathien thu hrilin a fe suok hlak a. Ṭum khat chu Lungthulien khaw kawl Vawmpalunga ṭawngṭaina a nei a. A ṭawngṭai chu an hnik em em a. A ṭawngṭai lai zing chun a hmaa Isu hmel hlim tak tlai hiu el, hmangai hmel put sar el ama hung en hin a hmu a. A ṭawngṭai zo chun a thil hmu chu a lungrila a cham ta zing a, hieng hin a ti hlak, Ka thil hmu kha mi thiem le mi var lemhai hmu ni sien chu Pathien rama rawngbawlnain nasa takin hmang an tih, a ti a nih. Hi huna inthawk hin a hla hmasa tak hi Lusei ṭawnga a siem a nih. Eng var siu siuvin Johan bung 9 chang 5, Hringna thienghlim siemtu an dit nawh Zion-a, hmingsiet le lungngaina phurin an inmantir. A beifatuhai kha dorala chang zoin, a sulhnung an hung zui mipui tiem seng naw han, Judan an hma a ṭhuoi, hlema inmantir dingin. Kum 1910-a Senvon khuoa chanchin ṭha a hung tlung kuma Kristien hmasa tak laia ṭhang a ni a. Pathien tak sandamtu Isu zara a lo hmu ta leia testimony hla Hmar ṭawnga a phuok hmasa tak chu a hnuoia hla hi a nih. Pathien lungsietna Kalvari-a inlang. Sandamtu hi ka hriet hma chun midang pathien ka lo sawn a, a chanchin ṭha ka hang tiem a, ka pa kan hmangsan kha a nih. Mautam a hung reh a, ringnawtuhaiin zu sung an hung ur ṭan nawk a, ringtu lo inti ta ṭhenkhatin zu an hung dawn nawk a, zu dawn khuong ri ram tina hriet ding a um nawk el ta a, chu chu na a ti em em a, hi hla hi a phuok a nih. Hi hla hi Pu H.K. Dohnunin a lo hriet chun ṭha a ti hle ning a tih. Lalthanga pa hian Isu hi a la ko thla tak tak ang ka ti, a ti an ti. Kanan phaizawl Saron par mawi tina Rom-haiin an lo sukthlik. Tlang khu a ngui Saron an thlikna chu. Nunau an inring hlik khutu nei lovin an damna Saron par an thlik leiin. Pu Saptlangval a kohran phun NEIG Mission hung buoina san chu Pu Coleman-in hotu lu tak ni a nuom leia var ver vek takin Pu Tlangval kha indik naw taka a hung hrilsiet lei a nih ti a hnung deu khan an hung hriet chieng ta a. Rimsi taka a bul lo ṭantun hotu nina chang zo ta lova midangin an hung chang el kha thim thil thaw lei a nih ti a hrietin poi a ti em em a, hi hla hi a phuok ta a nih. Hnuoi insing tira inthokin Jehova Krista hming insang sien a hi van hla ro a nih. Hnuoia kohran laia khom hin an hla ro chu ni ve sien. Kum 1928 mission buoi inṭan kha kum 1930-a Coleman pawl le Saptlangval pawl tia inṭhe fel a lo ni ta a. Thangngur chun zan khawvar Pathien rawna ṭawngṭaina a nei hnungin Saptlangval a tieng chu a ṭhangna ding a nih ti a hriet chieng ta a. Pu Tlangval a zui pawl po chun 1930-in Pherzawl khuoa khawmpui an nei a. Taka chun kohran hming dingin Independent Church an inbuk a. President dingin Lalnghinglova, Vice President dingin H.L. Chonga le Taisena an ruot a. Pu Tlangval khan sum tieng iengkhom a nei ta naw leiin harsatna nasa tak an tuor ṭan ta a. IBPM Field Secretary Pu H.K. Dohnuna chu June ni 17, 1930-in a thi a. Chuleiin chun hotu Lalnghinglova, Rohmingliana le midang iemani zatin Coleman tieng an kaisan nawk ta a. Chuonga hotu le ruol ṭhenkhatin an maksan leia beidawng taka a um lai chun hi hla hi Pathienin a pek a nih. Nangni khawm fe hmangin nuom vem? Lalpa Isu, aw nang ka ring che, lungngai ni hin ko ding dang ka hriet nawh. I thisena hin nang ka hung nel che, rinum taka inthlan kan leiin. Kum 1920-a mission hmunpui Senvon khuoa inthoka Tinsung khuoa an sawn khan, Tinsung khuoa zirtirtu sin kha a sunzawm pei a. Chuong lai chun ringtu naupang a thi a, Tinsung khuoa Kristien thi hmasa pawl tak a ni nghe nghe awm. A nu le pa chun an tuor em em a, ringthar an la ni bawk leiin Pathien thu an la hriet tam naw a. Isu ringtuhai fena ding hmun, thlarau khawvel inhawizie hlaa siemin mithi ralna dinga hi hla hi a phuok a nih. Isu ringtuhai fena ding hmun, thlarau khawvel inhawizie hlaa siemin mithi ralna dinga hi hla hi a phuok a nih. Hnuoia inring ei Lalpa chun tlanna sin chu a thaw zovin, vana hmun siem dingin a hang, a ringtuhai lengna dingin ram hlun ding chu a nih. Ei khawvel ni a tawp pha a, ei khawvel par a ṭuoi pha a, ei lengna ram ding chu a nih. Manipur biela Kristien lutna a la sawt naw leiin ringlo tam tak an um a, Kristien chu mihai entawn tlak le mihai hip thei khawpa tlangsipa khaw um, mi hmu theia nungchang le chang dana thuhril thei ding ni lai zingin mi ṭhenkhat inngaina suola hlu dam an um nuol el a. Mi tam tak hrilsiet an tuok mek leiin poi a ti em em a, hi a hnuoia ṭawngṭaina hla hi a phuok a nih. Lalpa, i hmingin za um sien, i ram ropui takin hung tlung raw se. En tam, i ram sawr chin tumin hnuoi thuneina suolin a hmang i hming hung inchawimawi raw se. Kum 1919-a inthoka 1924-a harna ei rama a hung tlung khan kohran nasa takin hratna a pek a, Kristien sukpungtu ropui tak a nih. Hlasak inhnikna, lawm leia lamna, ṭawngṭaina, Bible tiemna le thuhril chakna ringtuhaiin an nei a, hnam dang laia fe suok tam tak an um pha bawk a nih an ti. Mission buoi leia inṭhe a hung ni khan Independent kohran khan biekin nei thei lo ding ti a ni leiin ina an inkhawm hlak a. Senvon khuoa mihai chu Pastor Taisena ina an inkhawm a. Kum 1930-a Senvon khuoa NEIG mission inkhawmpui an nei ṭumin Pu Coleman le Pu Rostad hai nupa le Pu Paisley an ṭhang a, Pastor Taisena a pansak sikula an inkul a. Chuong lai chun Rovakot Independent kohranhaiin Senvon kohran an hung kan a, tuolsung kohranhaiin kotsuoa an lo va tuok a, revival ropui tak a tlung a. Ka hla thlawk la thu ro angin, i thlan chhuana ram va fang teh, ti hla kha hlim taka sakin Pastor Taisen a tuola chun an lam mup mup a. Chu chu sikula mission saphai chun an zuk hmu chun mak an ti hle ning a tih. Sap rama nawchizawr lam dan kha hieng lai chen chen hi a tlung el a, an ti a. Chu thu chu an thang nasa hle a, Thangngurin a lo hriet chun Thlarau Thienghlim sinthaw nawchizawr lam hang ti chu a tuorna hle ning a tih, hi hla hi a phuok pha ta a nih. Aw Lalpa, i hmel chu ka hmu ta, Zion fena lampui khawm ka hriet ta. I thlarau dotuhai fena lampui inthim chu mipui inhmutir dan ka thei nawh. Independent kohranin biekin bawl thei lo ding ti order kha Bawrsap thar Mr. C. Gimson kuoma biekin bek bawl phalna mi pe rawh tiin an hang hni a. Bawrsap chun ka lunginsiet cheu, a na chu bawl ro, bawl naw ro, keiin ka ti thei nawh a lo ti pek a. An ning an til ta em leiin Rovakot khuoa biekin an bawl ta a. Senvon khuoa lien deu an bawl nawk a. Chuong ang chun a bawl thei thei khuohai chun an bawl pei a. Hektu khawm an um ta naw a. Sawrkar khawma a hung ngaiven lem ta naw leiin kohran chu an hlim ta hle a. Parbung khuoa inkhawmpui an nei ta a. Chuong laia inkhawmpui chu tu laia ei thaw ang hi ni lovin kotsuoa lekha an lo tar a. Mikhuol popo lo innghak khawmna dingin hmun an ruot pek a. Chun mikhuol an kim pha chun tuolsung kohranhaiin khuong le kotsuo tieng panin an fe a. An lo hmuok a, an hlim thei em em. Khawmpui ṭin tieng khawm bye bye tia kutparin vai khum el lovin kawtsuo chen mikhuolhai inthlain inngai takin an inṭhe hlak. Hi ṭuma inkhawmpui khawm hi Thuthlung Thar Kohran ṭiek tira lungril le ngaituona hmun khat putin an um khawm ti ang khan kohran pawl hmun khat ni bawk inkhawmpui a ni leiin inṭhe harsa an ti hle a. Chu ṭum chun hi hla hi a phuok a nih. A va kiem sawt de maw, ei khawvel dam lai nihai te hi, lawmna par an ṭuoi nawk ding an ta. Ei inṭhena dingin kawla nisa a hung suok nawk ta, inṭhe nawna ram ei va ngai de aw. Independent Kohran tlaksam zie, Kohran hring phek 195 inziek, Pu H.K. Dohnunin Pu Thlangval lekha a thawn. Tunlai hian cent 1 pawh dollar 1 tlukin biala a hlu a nih ti hi khawngai takin theinghil suh ula, dollar 20 a awm phawt chuan in rawn thawn zel a ṭha a ni. Amaherawhchu Ruthi-i nute hre reng ula, anmahni mangang lutukin awm lo thei se, tiin. Hi lekhaa inthawkin Independent Kohran chu an rimsik zie an hriet thei a. Pu Thlangval airmail a hung tlung chang hin an inko khawm a, an tiem a, an hlim thei em em hlak. Ṭhenkhatin Independent dak chu satellin a hung phur an lo ti mek bawk. Presbytery ṭum khat chu hlaw sem ding an nei naw a, Pastor Thangngur chun, "Kei chu lekha puon man dingin seki 3 mi pe unla ni el raw se," a ti a, an ti. Damlai tuipui chunga kan vai lai hin ti sermon a buin a ziek a, chutaka inthawk pei chun a hnuoia hla hi a phuok a nih. Damlai tuipui chunga kan vai lai hin, aw ka Lal Isu, ka lu chung zawna varin ka hma tieng ngei hung el la, thli a hrangin khu an nim, lungngai tuipui an sawk e. Independent Kohranin harsatna an tuor laia an inhnemna Bible chang chu Thupuon bung 3 chang 10, "Ni 10 rinum turin," tih, ti kha a ni a. Buoia inthawka kum 10 hnunga an zalenna ding beiseiin an inhnem hlak a. Chuonga an rinumnahai chu Pathien thununnaa an ngai hlak. Chu sirsan chun hi hla hi a phuok a lo nih. Pilral nisa ka lungril a hung var ta, ka thlamuong leia kal chawiin, ka rinumna lawmna a hung par, Pa thununna ka tuor muolsuo zovin. Mission buoia inṭhena leiin Tinsung khuoa zirtirtu sin a chel thei ta naw leiin, fak hmuna awlsam deu ringin, 1933-in Vangaitlang Phulpui khuoa an pem a. A kum nawk chun a sunghai popo phai khawsikin an na a, ama chau a dam leiin nitin thingphur, tuichawi, busuk, tlaisungin a buoi a. Damdawi man ding nei bawk lo, kar khat sung zet el natna chun a cham chil a. Chu rinum tuornaa inthawk chun hi hla hi a phuok a nih. Hmun se ram lo ni ta kan singna hnuoi ram hi, ka chung tuor ni kawl a hung suok tin inkimin, rinumna le lungngainain an mi bawm. Pu Sangkhum Neikimpa Phulpuia um hlak, Khawmawi khuoa inpem ta a mi hril dan chun, Pastor Thangngur le lo lama kan inthlawn a, ama ṭu chu kan phak hmasa a, ṭu sung a hei lut char chun a lua rulin a lo chuk a, kan hang ṭawngṭaipui met hnung chun ka lo tieng ka fesan ta a. Suna chun ka ruolpa rulin a chuk a, iem a chang ti khawm nghak lova ka hei maksan el kha kan thiem naw a, inhma deuin kan lawi ta a. A ṭu ka hei tlung chun hlo a lo la hlo zing leiin ka ngai a ṭha deu a, ka hei ko a, "Iengtin am i um pei?" ti ngaiven lova ka maksan che kha kan thiem naw a, inhma deuin ka hung el a nih ka hei ti a. Ama chun, "Rul le ainuvethai kutin lang in ta, sukna naw ni cheu," ti kha ka lungrila a hung inlang a, "Ka ṭawngṭai a, iengkhawm ka ti naw," tiin a mi lo dawn a, tiin Sangkhum chun a hril hlak. Hi zan hin hi a hnuoia hla hi a phuok a nih. Lalpa, ka khawvel dam lai ni tiem seng lo lungngaina le thlemna ral lai hin, i hmangaina le i felnaa i thutiem chu ringin Lalpa ka hung pan che. Senvon khuoa a fe a, Phulpui tienga a hung kir nawkin Tipaimukh tienga hung peiin Sartuinek khuoa hung tlung a. Khaw hluia huon pakhata hin vai sunhlu theivar kung a lo um a, a kau pakhat a hei sat a, a man sa a, a pai a. Khaw thar a hei lut chun a neitu an dawn suok a, a hriet phing chun an ina a hang fe a, sum phuka a lo um a, a kuoma, "Khaw hluia i huona theikau kha phun dingin ka dit em a, hung hrila zu kir nawk nek chun in inro ka ring naw bawk leiin hi ka hung lak el a nih ti ka hung hril cheu a nih," tiin a mansapuia a theikau pai chu an entir a. A neitupa chun, "E khai, mi hung hril kher khawm a ṭul lem, i dit phawt le la hung chawl la, thingpui sen bek la hung dawn rawh," tiin thingpui dam an dawn a, hlim takin a maksan ta a. Sawt fe hnung chun Tamenglonga SDO-in Patpui hmun a hung sir ding a na, "Mi theikau inruk leiin SDO hmaa ngir dingin ko i nih," tiin kona a hmu el ta a. SDO hmaa chun a zu ngir ta a, thil umdan popo fel taka a hril zo chun sap chun thei neitupa kawla chun, "Kha a thuhril kha i hriet am? I ina a hung chawi a, a hung hril che an naw?" a hei ti a, ama chun, "Pu, a hung chawi," a ta. "Thingpui khawm i dawnpui maw?" a ti pei a, ama chun, "Aw," a ti pei a. Sap chu a lung a sen ta a, "Chu chu rukru a ni le, mi sukhmingsiet i tum leia i thaw a na, chuleiin rupees 50 chawi dinga i ti kha nangin chawi lem i tih," a ti el ta a. Pastor Thangngur chun sap kuoma chun, "Pu, ama khawma chawi naw raw se," tiin a hnipui a, a chawi ta naw a nih. Chu chu Pu Lalkher thuhriltu khan a lo hriet a. Dawta an hek te chu a poi lo chu, Lalthanga pain hla thar a chher le dawn tina a ni mai chu, a lo ti a. A ti ang hrimin SDO hmaa a ngir hma deu chun hi hla hi a lo phuok a nih. Ka taksa chunga misuol an lien taluo thei, ka thlarau chena thunei tum hai sien khawm ka Lalpa hmangaina an suktan thei nawh. A hi a nih ka lawmna rohlun chu. Christmas hlim taka hmang a ni a, zana chun Tinsung khuoa inthokin Thangko an hung tlung thut el a, zirtirtu Thawma a thi an hung ti a, lengkhawm mumal thei ta lovin mithi sunghai in tieng a tam lem chu an fe ta a. Independent kohrana rinum tam tak lo tuor hmun khat an ni leiin a khuo a sawt em em a, hi hla hi Pu Thawma thi ṭuma a phuok a nih. Lungngaina kan tlangpui, buoina tam tak ka tuorpui han, thina Jordanan mi kaisan ta e. A mal mala fen, an hnunga lungngai le rinumin ka lan vai. A sermon bua Isu Krista a raka sawng thum lawn suok ngei ngei ding ti thupuia hmangin a ziek a, sawng khatna, a hmangaina, a tlawmna, sawng hnina, a felna, a thisena, sawng thumna, a ropuina, vana. Hi sermon-a inthok hin hi hla hi a siem a nih. Siar chunga singin remtu, van Lal ropui ziek hi hril thiem lang aw. Iengtizia hnuoia a hung am, a hmangaina hril thiem ka nuom nawk zuol. Kum 1935 kumin a naupasal Thanglienṭhuom a dam naw a, doctor le damdawihai a um naw leiin nunghak le tlangvalhaiin ni thum le zan thum chawl lovin a lua tui an buk a, nisienlakhawm an san thei ta naw a, ama chun sel takin a tuor a. Sienkhawm ṭap khawm ṭap lova um chu nupui khat ṭhenkhatin a naupa thi khawma ṭap lo a tuor naw ning a tih an lo ti hiel a, amiruokchu a tuorzie hlain a hril lem a nih. Ka lawmna par an tliek ta e, ka ngaihai thinain a ṭhuoi ta e, an suol hnung khawtlang nguia hin ṭapin kei ka lan vai e. Kum 1942 kuma Pastor Lienhmingthanga le Pastor Taisena kara buoina um khan Pu Lienhmingthanga tienga ṭhang T. Hminga kha mission helper sin a pek a, biela pawl zawngin a fe a, Parbunga dam, Senvon khuoa dam, biekin bawl an tum ti ri dam a lo hrietin poi a ti em em a, buoi hmasa khawm kha a hun tawk ta hlein a hriet a, chuleiin hi ṭawngṭaina hla hi a phuok a nih. Bible-a thli chu a hal a, dil kuoma khawm chun to la um ṭawk ṭawk rawh a ti kha a besan a nih. I hmangai de kha ka sawn a, hieng el ding hiem an ta. Lili ang la par ding ka sawn lai kan ram an thim zo ta, khuo a var ta naw e. Hi lai huna hin mission sikula kaihai chu zirtirtuhaiin mission biekina an inkhawm ngei ding a nih an ti leiin sikul naupanghai chu mission biekina inkhawm a ni hlak a. Kum 1941 kumin Independent Kohranin zalenna an hmu ta leiin a theina khuo khuoa chun sikul an indin ve ta pei a. Hieng ang hi a ni leiin Phulpui khuoa Independent Kohrana nu le pahai chun sikul nei ve an rawt ta a. Zirtirtu inding an inkal ṭan a, Parbung khuoa Pu Hmangchunglien zirtirtu dingin a hung ta bawk a. Chu thu chu Lal Sanglienin a hriet chun, "Kan khuoa sikul pahni um thei naw ni," tiin a khap ta a. Chu ṭum chun hi hla hi a phuok a nih. Kum tam tak an liem zo hnunga, pi le pu sang tam tak an inhmang zo hnun, i hmangaina ropui chanchin ṭhangtharhai lai an ring nauvin kan hril a nih Lalpa, aw ṭhangpuitu nang naw hi chu kan nei nawh. Mission buoi leia kohran inṭhe a hung ni lai khan mission thawktu chu mi thiem, Pathien thu hre tak tak an ni tawl a, Independent kohran ruok chu mi mawl ruol an ni deu tak. Pawl inṭhein khingtieng khingtieng indem le inhrilsiet a tam nuom a, chu lai huna chun Pathien sinthaw dan ding indik hlain a phuok a nih. Hnuoia taksa chawmna dingin a sur a sa hnuoia sinthaw a ngai, a hlu lem thlarau chawmna ding chun Lal sinthaw hi a ngai. Harna ei rama a hung tlung ang bawkin Mizoram tienga inthawkin lengzem zai an i ti el Hrangchhawnin a suklar em em a, Manipur tieng chen a hung tlung ta a, mi tam takin khawvel zai hieng puma zai, lengzem zai, semruk zai ti dam hi an hung ching thar nawk a. Chu lai huna chun hi a hnuoia hla hi a thluk semruk zai an ti hmanga a phuok a nih. Khawvel zaia lungin leng deuhai a hip theina a ni a beisei leiin. Adam suon le par lengna khawvel suolna turin a fang siet kum tinin. Kum 1935, 36 kuma harna tlung khan Vangai tlang dung le phai dung chen a fang suok a, kohran an hlim em em a, hla vel 10 dam an sak nawn el hlak a, Krista hi hlimna le lawmna famkim a ni zie hlaa a phuok a nih. Hlimna zing arsi Lalpa, himna lungpui Lal Isu. Sap hla pakhatin, "Ti tak meuin hmu fie inla, thil siemhai khawm Pathien tirko an lo nih," a ti a. Lal David khawmin vanhai khin Pathien ropuizie an hriettir a, a lo ti a. Thil siema inthawka sermon ṭha tak tak hmu suoka an um ang bawkin, Phulpui khaw kawl hmarsak tieng deu tlang pakhat, Kutnung tlang an ti chu a um a. Chu tlang chu ni tina hmu naw thei a ni naw a. Chu tlang rampui chu a hring dup a, savawm an um leiin vawm thlak an siem hlak a. Phulpuia inthawka a chang chu a chim le chim naw hrietna dingin pholeng var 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 an daw hlak a. Chu ramngaw tlang en hmia inthawk chun hi a hnuoia hla hi a phuok a nih. Ei lungril suol ngaw thim hnuoia van hringna chi inphum hi. Israelhai Aigupta rama inthawka Kanan ram an pan kha eini tulai ringtuhai ta dingin ringnaa ei fenaa hin entirna a lo nih. Ringnaa Kanan ram hlu ve ding ei ni zie hlain a phuok a nih. Kanan ram thar hung pan dingin thlalera kan zin a. Favang ṭam lai biel a fang a, a biel fang hung tlung chu nisa lum lai hun a ni leiin sawl le chau em emin in a hung lut a. A mansapui chu ṭuonga an nghat chawt a. Iengkhawm a hril hma chun a nuhmeiin, "Tuta ṭuma i biel fang chu i hung intak deu a ni e. En ta, zan bu suong ding ei nei naw leiin bu khawm ka la suong naw a. Ei venghai, ka ingam deu deuhai ka fang kuol a chu, a mi pe thei an um nawh," a lo ti a. Ama chun, "Thingpui sen bek i nei naw maw?" a ti a. A nuhmei chun thingpui sen a thlit pek a. Chawrkawt bula ṭhungin thli dawng malamin a dawn a. Chu lai tak chun hi hla hi a siem a nih. Ka pa i nih, ka Pathien ngei i nih, hla taka suol bawia kan tang laiin. Mission-a ṭhuoitu Pu R Daia hun sawt rawngbawl hman lovin a thi a, chu hnunga Pu HK Dohnunin a thisan nawk a. Hieng ang huna hin khawvel rinumzie hi an lang zuol a. Sienkhawm chuong lo fe tahai chu ram thar pan an ni leiin, anni anga ram thar zawng ve ding a ni zie le A lampui chu Lal Krista a nih ti suklangna dingin hi hla hi a phuok a nih. Hnuoi hi a ngui zo ta, a chunga mihriemhai le Kristienhai ringnaa kal ei chawina lampuia hin, thlaler hmun le tui um nawna hmunhai, makhata khawsawt taka umna hmun hi tlung chang a um hlak a, chu lai hmuna a ṭawngṭaina hla chu hieng ang hin a phuok a nih. Ka Pathien, aw ka Lal Pathien, ienga diem i mi maksan a? Aw ka sandamtu, hring i chang lai khan, damnaw nat tinreng tuor hung inkhawmhai kha, chanchin ṭha thumak tak thu hi ngai ve ta. Kum 1924-a Lusei Hills-a harna a hung tlung khan, Manipur, Cachar le Rengpui ram a chen a hung tlung ve ta a. A bikin Manipur rama chu Hmarhai laia tlung nasa zuol an tih. Hi harna thupui tak chu Cross thu a ni a, Krista tuorna thu an hril uor a, chun hla khawm Krista tuorna hla an sak uor tak a nih. Hla hi Hmar ṭawngin a la um ve naw leiin, Lusei ṭawnga mi vawng an la sak hlak a, an hla sak lar deu deuhai chu: Thisen hlu, thisen hlu, aw hmangaina sawi thiam ila, Chhandamtu hmangaina ka hria, thumak ka sawi nin thei lo chu, tihai le Krista tuorna hla dang danghai an hlimpui tak a nih. Hi harna hin eini rama khawm Hmar ṭawnga hla phuokna, a bikin Krista tuorna hla, Good Friday hla ei lo nei ṭan ve ta a nih. Hi hi harna sinthawra ropui tak inlangna chu a nih. Ei ta dinga Krista tuorna lungrila um hlaa puong suokna a nih. Tina Kalvari tlang, tlang thlavai um mi ṭisim tlang saw. Ka suol leiin aw ka Lalpa an inhliem, tuorna hril seng an naw. Kum 1924-a harna tlung khan, thu le hlaa Krista tuorna thlarauin nasa takin a hmang a. Suola ei intangna nghet taka inthoka sansuokna dinga Krista tuorna nasatzie hlain a phuok a nih. Ka hreng kawlbun, ka hreng thir kawl leiin maw sandamtu. Gethsemane huona ei Lal Isu a ṭawngṭai lai. Chun thlaphang tak zeta umin ṭhahnem ngai nawk zuolin a ṭawngṭai a. A thlan chu thisen far lien tak angin hnuoia a zuk far a, Luka bung 22 chang 44. Vanin tuipui ral tieng aw hla taka inhmang zawng dingin. Hei en tum Salem kul sung saw, mipui an inkhawm a. Zan thlavai um taka khan ei Lal Isu chun a taksa a sem a, a thisen a semin. Christmas hla a phuokhai. Khawvela hin lal tam tak an hung pieng ta a, ti hla hi Independent Kohran hla bua Pastor Thangngura phuok ti a ni a, Mizo Christian hla thar bua Kamlala ti an sie ve. Lusei hla thar bu Hmar ṭawnga inlet a nina kha kum 1952 kha a ni a. Kha hma khan chu Lusei ṭawnga Christmas hla le a danghai khawm Lusei ṭawng ngawtin ei sak hlak kha a nih. Khawvela hin lal tam tak ti hi chu kum 1936 hun lai khawm khan Hmar ṭawng ngawta ei lo sak a ni leiin, Lusei ṭawnga mi Hmar ṭawnga ei inlet an nawh ti a chieng a. Chuleiin Pastor Thangngur a phuok a ni ngei a nih. A hla phuok hmasa pawl laia mi pakhatna, Lalpa i hmingin za um sien. Pahnina, A va kiem sawt de maw ei khawvel dam lai nihai te hi. Pathumna, Aw ka sandamtu hring i chang lai khan, tihai hi Lusei Christian hla thar bua a um a, tuin amanih a lo inlet ni ding a na, hieng hun lai hin khawvela hin lal tam tak ti khawm hi an lo inlet a ni ring a um. Van khup hnuoia mihriem hming sak lai a mi sandam ding hming dang hrim an um nawh, Thilthawhai bung 4 chang 12. Khawvela hin lal tam tak an hung pieng ta a, sienkhawm Lal Krista ang hi an la pieng ngai nawh. Eden huona thlatuin mawl leiin suol le thinain ro an rel a. Adam thla thim hnuoia intang a ṭhuoi suok dingin tu am hung an ta? Aw van hnuoia mi'n lawm ei tiu, van Lalin sandamna kim a mi pek. Ngai rawh, Bethlehem dar an ri, van mi an hung inkhawm. Zan ril laia berampu Bethlehem phula riekhai kha. Aw hlimna Christmas i par kan tlan laiin, kumpui tlang thla ding hi zui tuma, Lal Immanuel nauten ka lungrila van thil hlu tinreng chawia hung leng kha. Eden huona thlatuin mawl leiin suol le thinain ro an rel a. Adam thla thim hnuoia intang a ṭhuoi suok dingin tu am hung an ta? Aw van hnuoia mi'n lawm ei tiu, van Lalin sandamna kim a mi pek. Ngai rawh, Bethlehem dar an ri, van mi an hung inkhawm. Zan ril laia berampu Bethlehem phula riekhai kha. Aw hlimna Christmas i par kan tlan laiin, kumpui tlang thla ding hi zui tuma, Lal Immanuel nauten ka lungrila van thil hlu tinreng chawia hung leng kha. Indopui pahnina le America indo chena inthok khan thil a vang ṭan a, damdawi dam a vang a, sumdawng an hung pung ṭan a, kohrana ṭhuoituhai chenin biel fang malamin damdawi dam an zawr a, sumdawng tieng khan mi lungril a ṭhuoi nasa em em laiin hi hla hi a phuok a nih. Khawvelin sum le rangkachak a mawi tiin an zawng vel a. Kum 1924-a Mizoram harna runpui khan ei ram a hung tlung ve a, harna thupui tak chu Krista tuorna cross thu a ni a. Chu lai huna chu hi hla hi a pawla sak theia a siem a nih. A mi'n ruoi ropui an ṭhe a, keia Lalpa chun Jerusalem khar dan chunghnung a sawn. Independent kohran ta dinga order, October ni 22, 1930-a Manipur-a political agent J.C. Higgins-in order an suo, biekin bawl thei lo ding, pastor, tirko le zirtirtu ruoi thei lo ding, assembly, presbytery le convention nei thei lo ding, ringthar la thei lo ding ti kha Independent kohran ta ding chun phurrik nasa tak a ni a. Nisienlakhawm Pu Thlangval kha indika an hriet leiin hnungkir an tum chuong naw a. Ina an inkhawm a, mitthli tam tak sengin Pathien kuoma zalenna hniin an ṭawngṭai a. Chuong hun laia an inhnemna le an innghatna Pathien thu chu Thupuon bung 2 chang 8 chang 11, Samurna kohran kuoma lekhathawn hi a nih. Ni 10 rinum tuorin tih, thi chenin rinumin lo um rawh. Chuongchun hringna lallukhum peng ka ti che. Kum 10 hnunga ei zalen ding a nih ti hi an inhnemna a na. An beisei ang tak chun kum 10 hnunga April ni 11, 1941-a, an beisei ang tak chun kum 10 hnunga April ni 11, 1941-a chun Bawrsap thar C. Gimson chun order rik tak el chu a hung sut pek ta a. Chu thu lawmum chu khawtina Independent kohranhaiin an lo hriet chun an lawm ta em em el a. Sam 126 hi tiemin mitthli pumin Pathien kuoma lawmthu hrilna an nei thei ta a nih. Hieng lai huna hin a hnuoia lawmthu hrilna hla hi a pawla sak thei dinga a phuok a nih. Lawmthu hrilna hla. Lalpa chu a mihai sansuoktu a nih. Indona chu in ta a ni naw a, Pathien ta a ni lem si a. Korinthon hnina bung 20 chang 15. Lal Immanuel, i ram hin dotu tam tak tuok sienla khawm, khawvel hi ram hlun a ni naw zie, thi hnunga ei fena ding hremhmun le van a um thu le thi nia ṭhuoitu ei mamaw zie hlaa hril suokna dingin hieng ang hin hla a phuok a. Hi hla hi a phuok nuhnung tak a nih. Hnuoi lawmna sawt nawte hman ei thlak hla chun, lawmna hlun ding van lawmna chu zawng ei tiu. Hla hring thilthawtheizie. Kum 1881 khan America hmar tieng Washington biela inthoka ruolcham khuol inzin Potomac tuipui hrawin lawnga an chuong a. Isu ka tla hmangaitu ti hla hi an sak a. An laia pakhat chu rawl ṭha tak hla sak thiem deu el hi a na. Chu lawnga chuong ve mi pakhat hin hla sak thiem tak pa chu a va pan hnai a. Tota, ruolpa, mi lo ngaithiem la, in hma lai deua tuolsung indo Civil War lai khan sipaia i ṭhang ve a, a hang ti chawt el a. Ṭhang ve e, General Grant a pawla mi ka ni nghe nghe an nawm, a ti a. Chu pa chun, ka hriet suol naw chun kum 18 lai a tling ta a, Zan khat chu sipai pawl khat inramṭhak kan tum a, silai kap thiem tak ka ni leiin ralvengtu va kap thlu dingin an mi tir a. Santiri pa chun thim hnuoia Isu ka hla hmangaitu ti hla kha lunginlen taka sak pumin a lo invel, a lo invel a. A chang hnina ka hla riengvai hi i hlain lo inkhum rawh. Cover thy defenseless head with thy shadow of thy wing ti a hang sak rai rai lai tak chun ka piengthar ta hlawl el a. Santiri pa chu kap ta lovin ka kirsan ta a nih. Kha pa kha i lo ni maw a hang ti zet chu le, an inpawm ta chuk chuk el a. Hla sak thiem pa chu, e khai, kha zana ka ṭawngṭaina kha Pathienin a mi dawn ni ngei a tih ti chu tuhin ka hriet suok ta chau a nih, a va ropui de, a ti ta a. Sandamtu hi ka hriet hma chun ti Pastor Thangngur a testimony hla Hmar ṭawnga a phuok hmasa tak hi Gangte ṭawng khawma inlet a lo ni ta a. Pastor Thangngur hlahai hi hnam dang ṭawng tam taka inlet a ni ta. Kum 1985 khan Mulghat, Manipur khuoa Gangte biekina Pathien ni tuk hin Sandamtu hi ka hriet hma chun ti hla hi an lo sak a. Chu tuk tak chun Khai Khawgen la piengthar lo Pathien ni khawma loa fe hlak chun a lo fena lampui chu biekin chawr tieng a ni leiin an hla sak chu a lo hriet a. A piengthar pha der niin a nauhai kuoma a hril a nih. Hieng anga hla hring hi tam tak a um a, tuta ṭum hin hril seng naw am a nih. Hun remchang danga dingin khek lem ei tih.